Bwrwi wngkha. Yang bokhor khaidi, yang bokhor khaidi. Ang je saimamani jana mote khai, ani mwnaino kwlaio, ani mamani bwsla. Borok 1 tarigo 500 taka advance naharwi khuti kisa khailaikha. Khailaima pore ate 9ta 10ta ni somoyo hwnkhe nwnglaikhena, wngkolaikhena kisa. Hwnkhe New Year ba. New Year ni nunglaimani hwnkhe yango jeo bwrwi hi tabuk bonai Biswarani. Abo khai bupha thwi hwnwi sak saka thangwi kok sai tongkhu. Hwnkhe o somoino yango khai doga sogwi kubugo phasi chai doga kok. Janla o. Abo yakung singjak twi simi tongkhu. O janla o. Janla o. Mane a chwlani para khe main bo. Chwlani para khe to chini ko ani, je jaga mamani bwsla singkhe chini para ono Mathisora para. Bangla bai khopjago. Gaosoba. Cha, thwi thangjak kha chini bwsla. Na chini media takhuk belai hambai ma rwo, karon je kunu bo chwng media twi nuk first o. Chwng khna kha first o media nuk kha. Nuk khaino borokni borok chini amtwini sabi Asram Bari ni kwlaio, ang khe Rajnagar ni. Hwnkhe khna khaino chwngno call khaiya borok. Chini wngkha ang phai ma thwi tongkha bank o Hyderabad o kam khainai. Abo tabuk phaisai thwi tongthung. Hwnkhe chwng cholai bahai khe mutulainani tonglainani hwnkhe salaikha chwngbo. Jodi sabi Asram Bari ni. Tabuk sini aro no sana thangwi to sini LPG rijak Sir Animesh Debbarma. Bo kok busi muti khlai bahai tulainani sini elakarni. Hwnkhe salai bini chwng borok bai kwrwnglaikha, kwrwnglaikha chwng joto. Ayang elakani chubalaima chubalaikha. Hwnkhe tei je aro tongnai sini takhuk song Bengaluru o ba Hyderabad o je tongnai sini takhuk song borok pal khaiwi borok chubawi akugwi tini bo kwthwino tongnai moto sombob wngkha. Abo sabai phai tongo, flight o chwng khwnao. Amo se mwnai chwng laijak. Tei kisa khwnama khe bisingni kokmo. Aro nai khe kintu bihik bwsa gwnang. Nogo bihik bwsa gwnang, bo thanai, bupha thwi phuru, Durga Puja phuru, bo phaikha. Phaiwi bolok je ten nogo bo thangkha, kaisa kam khainani. Khwna kua, mane aro bo bwrwi tong phung bini. Hini chwng khwnama tei kaisa bwrwi. Nogo tei bini bwrwi tong, tak bo tong, masa ochol. Tei masa ochol ya. Hingke bono naki thaisingo chwng kok kaiba bwsa tong bai bini, makni. Hingke bono teisa chwng khwnakha bini bihikni khukri tamo khwnakha, mane bono hangrai phuru khe bo phaisinai. Nogo hangrai phuru phaisinai, ang oro tei tongliya. Ang je tongmani borok bai chwng 4 mas moto wng tongkha. Kese kereng laijak. Ta sobai bo tongkha, tamo bo wngkha. Chwngbo siliya, abo si chukya. Hingke boni borok khe nukha bwrwi, borokni bwrwi hinwi masa nukha. Mane mobile o ta I card o tom rijak tongma bo kisa nukha. Hingke abo bwswk tom tong kisa sonde khe mono. Sure jodi bwrwi naro tong hwnkhe, kono na kono kelenkari wngjai, mane wnglai khwna. Abo khe chwng sondeho. Ahai khe tini kintu ekjon borok kaham, ahai khe thwi maya. Ekjon samung tangnai borok, samung tangwi thangmani borok. Ahai kaiwi, phai sai tini abo dukhojonok. Tak bahai khe bo thik ano media takhuk song sini media ni sini. Tiprasa media rok jebhabe sahajyo khai tongma khe sahajyo khai. Jodi mohai ghotona rokno cherwi, jodi chwng culprit no rwma hakai, next ni aro chini jara samung tangnai bara tongnai rok kha tei kwrak nai. Bo to belai no wanamai jisa, eba asa tongo. Chini aro chini takhuk chwng jara Bangalore samung tangnai rok joto nong media fan nong jodi mono sothik bhabe rwma hakai, chwng aboni kwrak mannai. Aboni bagwi no belai dukho wnglai tongo chwng asta elakani borok rok. Ahai ekjon gorib borok ahai kam khai thangma khe thwi thwima nugwi. Chwng oro twi naisinglaijak. Bo nokni borok to phungni 8ta 9ta no sobaikha. Naisingma naisinglaima. Khe tak to gari guru thik khailai khe talang lainai rok. Hai khe tak phai khe no chwng talang lainai. Next o mai ghotona tei tang thung. Eba aro chini Bangalore ni chini takhuk tongnai rok. Omo hai khe borokno chubama bai. Bai aro chini LOP Animesh Debbarma song jebo chubama bai. Har chongno tei borokno belai hambai hambai. Chwng maya pharu. Omo no chini elakani koktwma.